Freundschaft ist das größte Geschenk, das Menschen sich machen können. Freundschaft ist das größte Geschenk, das Menschen sich machen können. Mit diesem Zitat heiße ich Sie alle nochmals recht herzlich willkommen, von nah und fern. Wir sind heute in Gengenbach zu unserer Regionalbegegnung Französisch-Deutsch und freuen uns ganz besonders, dass so viele Leute wirklich gekommen sind. L'amitié est le plus grand cadeau que les hommes puissent se faire. Alors, je voudrais vous dire tout simplement que je suis très contente et très fière de notre groupe. Ça, je le ressens vraiment parce qu'il y a 4 ans, il n'y avait presque pas personne dans le groupe. Hein. Il n'y avait personne dans le groupe et maintenant, il n'y a plus assez de place dans la salle. Vous voyez un peu la différence. Hein. Et notre groupe est donc composé des adhérents Cœur sans frontières et Herzen ohne Grenzen, c'est-à-dire les Français, les Allemands, et tous ceux, tous ceux maintenant qui n'habitent pas la France. 3 jours avant la réunion, nous n'avions plus de salle. On allait où on allait. Hein, et tout de suite, elle a remué sa baguette. Et nous avons cette salle. Alors, Muriel et son oncle Stéphane, et l'épouse de Stéphane. Ist das klar? Ja? Brauche ich jetzt nicht übersetzen, das war, glaube ich, wirklich. Also Muriel mit ihrem Onkel und dessen Frau. Il y a Monica et son frère Benoît. Et un dernier, Nicole et son frère Anne. Je suis enchantée parce que c'est la fois qu'il est encore possible de trouver des familles et d'établir des bonnes relations avec elles, parce que toutes ces familles ont fait l'effort de faire un trajet pour se rejoindre. Et avec nous en plus, parmi nous, ça c'est vraiment un très beau cadeau. Es freut Sie besonders, dass diese Familien heute da sind, weil wir sind ein Beweis dafür, dass es tatsächlich möglich ist, erfolgreiche Suchen durchzuführen. Kirchen, was ich mich da melden soll, das wäre eine Mitteilung, die wichtig wäre. Und ich bin dann auf das Ordnungsamt und dann habe ich mir mitgeteilt, dass ich praktisch unter mein französischer Vater gefunden wurde, also namentlich, und dass man mir mitteilt, ich habe also noch leibliche Geschwister. Man muss sich das so in der Vorspann sehen, meine. Bitte? Die haben dich gesucht. Die haben mich, Moment, Sie hatten mich gesucht. Ja. Jo, wir haben nicht gesucht, aber die Nachricht ging ja ans Ordnungsamt, wir wussten ja gar nichts von. Es kam über die Stadt Neunkirchen offiziell, nicht von ihr. Das kam über das Amt, ich weiß auch nicht, wie das ging. Wir müssen jetzt übersetzen, darf ich unterbrechen? Muriel a cherché, justement, et puis der Onkel ist es, ne? Sie sind der Onkel. Der Onkel, c'est son oncle. Il a reçu une lettre de la commune de Neukirchen où il habite, où il habite, et pour lui dire qu'une famille française le cherche. Est-ce que ça a été difficile quand la mairie a dit ça?
War das ein bisschen ein Schreck im ersten Moment? Eigentlich sagen wir nur zwischen Überraschung. Schreck eigentlich nicht, ich war eigentlich überrascht. Irgendeine Ordnungswidrigkeit. Ja, ich dachte, was ich so fantastisch finde, ist, dass praktisch zwei fremde Familien nebeneinander gelebt haben, nicht allzu weit entfernt, die eigentlich unmittelbar Kontakt haben mussten. Ja. Aber keiner wusste was Konkretes und keiner hat was gesagt. Meine Mutter hat mit meinem Vater zusammengearbeitet in der gleichen Firma und hat jegliche Versuche von mir mehr oder minder abgeblockt. Und bei ihr ist es ähnlich gewesen, glaube ich, gell? Naja, das ist klar, die spricht man normalerweise nicht unbedingt an. Oui, c'est un peu comme dans beaucoup de familles, on ne parle pas de ce sujet-là, on se tait, tout le monde sait un peu quelque chose et personne n'en parle. Also wir wussten von seinem französischen Vater, von der Mutter, aber wir haben das auch ruhen lassen, wir wollten auch nicht die französische Familie stören. Ja, und vor allem nicht wo, wir hatten dann Angst, dass vielleicht eine Familie Schwierigkeiten bekommt und wir haben dann nicht getraut, dass wir also seinen Vater gesucht haben. Wir wussten nur von der Mutter, dass er Maurice heißt, der Vater, und mein Mann ist ja auch in der Evakuierung auf die Welt gekommen und als meine Schwiegermutter mit ihm zurückgekommen ist und mit der Oma, und dann war er in ein anderes Gefangenenlager gekommen. Das ist zu lang. Ja, aber dann hat Muriel dann besucht und wir waren sehr überrascht. Il savait de son père en France et puis il savait qu'il existe, mais il ne voulait pas tourmenter la famille française, alors ils n'ont rien fait. Et puis finalement c'est Muriel de la France qui a commencé à chercher, qui a trouvé. Ich muss noch etwas anmerken, also meine Mutter hat niemals nur andeutungsweise negativ von meinem Vater gesprochen. Das Gegenteil war der Fall. Aber sa mère, elle n'a jamais dit du mal de son père français, c'était plutôt le contraire. Je voudrais dire à cette femme que quand j'ai rencontré la première fois Muriel avec sa tante, donc sa demi-sœur, j'étais très très émue aussi, parce que je me disais, si, mon père est autrichien, si un enfant de mon père me cherchait, il me trouvait, ce serait extraordinaire, je serais heureuse. Et Muriel, elle avait très peur, parce que sa soeur disait, c'est peut-être qu'il va pas vouloir nous connaître, peut-être qu'il va dire, mais vous m'avez laissé trop longtemps sans me chercher. C'est toujours la peur de la côté et de l'autre. Beibringt, dass ich eine Halbschwester habe. Am liebsten hätte ich das von meinem Vater erfahren. Mehr kann ich nicht sagen. C'est ça aussi votre Donc je reviens à la question posée par Chantal, à savoir comment j'aurais préféré apprendre que j'avais une demi-sœur. Ben, ma réponse elle est claire, c'est par mon père. C'est tout ce que je peux dire. Une grosse déception, also eine ganz große Enttäuschung. Und jetzt meine Schwester? Ich habe also gesucht, Beatrice, und gerade von dir gehört habe, Chantal hat sich dann eingesetzt für mich und letztendlich habe ich bald erfahren, innerhalb von 3 Monaten, dass unser Vater nicht mehr lebt, aber die Recherche über Facebook, die hat dann geholfen, nachdem ich gehört habe, sind ja Kinder da, dass wir dann letztendlich, das Glück war halt, Benoit lebte in Deutschland und über spezielles Facebook haben wir ihn dann gefunden. Donc elle a cherché, Chantal a aidé Monica à chercher sa famille, et donc elle parlait donc de Facebook parce que je ne suis pas dans Facebook, mais je suis dans un autre réseau social. Et donc Chantal a trouvé donc les noms et prénoms des frères de ses frères et sœurs. Donc nous sommes 4 en France, et c'est donc par un réseau social comme ça qu'elle m'a retrouvé. Et elle a dit encore qu'elle avait la chance de m'avoir moi qui vit en Allemagne, ce qui permet évidemment, qui facilite énormément la communication dans la famille. Et quand je parlais de chance, qu'il fallait du travail et de la chance, là il y a eu la chance.
parce que le nom de famille c'est Marchal. Marchal, c'est Schmitt. C'est Schmitt. Voilà. Et j'ai eu la chance qu'il y ait une voisine âgée de l'immeuble où habitaient ses parents, qui m'a dit il y a 4 enfants. Mais écoutez bien, les Français vont mieux comprendre ça, hein, qu'il y avait un Jacques Schmitt, Jacques Marchal, après le Jean, la fille on ne savait pas parce qu'elle avait changé de nom, et un Benoît. Et là, un Benoît. Benoît, il y en a beaucoup moins que des Jacques et tout ça. Sie sagt, sie hat, ich glaube, einer der ersten Kontakte, den sie dann versucht hat zu bekommen in Frankreich, also in Nancy, wo ich aufgewachsen bin, war eine Nachbarin. Also wir sind im Hochhaus aufgewachsen und eine Nachbarin konnte sich tatsächlich noch an meine Eltern erinnern. Und sie hat Chantal gesagt, wie viele Kinder es in dieser Familie gab, also eben 4. Die hießen Marchal, was natürlich die Suche sehr, sehr erschwert, weil Marchal ist wie hier in Deutschland Müller und Schmidt. Und dann hat sie halt diese Nachbarin gesagt, wie wir alle hießen, also heißen. Der erste heißt Jacques, Jacques gibt es genauso viel wie Schmidt. Ja? Und der zweite heißt Jean. Meine Schwester hat natürlich den Namen gewechselt, als sie geheiratet hat. Und ich heiße Benoît und ich war sozusagen, Benoît gibt es in meiner Generation eigentlich ganz selten. Und da haben sich eben auf mich konzentriert. Ja. Mais la chance est toujours un peu limitée parce que j'ai appelé tous les Benoît de France que j'ai pu trouver. Et il n'était pas là. Parce qu'il était en Allemagne. Was ihre Arbeit erschwert hat, ist, dass sie natürlich nach Benoît in Frankreich gesucht hat. Sie ist natürlich nicht auf die Idee gekommen, in Deutschland zu suchen. Alle möglichen Benoîts Frankreichs angeschrieben oder angerufen und er war ja nicht da. Damit wir jetzt nicht ganz ungeschoren davon kommen, herzlichen Dank an Sie. Ja.
il y a un fil conducteur quand même, des choses qu'il faut chercher, mais il faut toujours essayer de se rapprocher de l'état civil. Parce qu'en France, ce n'est pas comme en Allemagne. Sur nos actes de naissance, il y a toute notre vie en fait. Il y a où on est né, qui étaient nos parents, et après, il y a si on est marié, si on est divorcé, si on est paxé, et si on est mort. Avec les dates et les lieux. Donc moi, je suis la vie. Et si la personne est morte, je vais demander le dernier document. Et sur le dernier document, il y aura la dernière adresse de la personne. Donc au lieu de chercher il y a 70 ans, je vais chercher il y a 10 ans peut-être. C'est plus facile pour trouver. Et s'il y a encore en vie, je vais chercher l'acte de mariage pour avoir quelque chose de plus... Et tout ça, on peut le demander. Moi, je trouve que la première des choses qu'il faudrait faire, c'est aller au Jugendamt. Et ça, je le demande, et il n'y a pas beaucoup qui vont. Also sie sagt jedes Mal, man sollte erstmal beim Jugendamt auch nachfragen, weil es da auch oft Akten gibt, wo einiges ersichtlich ist. Also das machen ganz wenig Leute. Sie sagt zwar jedes Mal, gehen Sie mal zum Jugendamt, schauen Sie mal, was die noch haben. Und da gibt es auch einiges zu finden. Alors le Jugendamt, ça correspond à ce qu'on appelait dans le temps, mais je ne sais pas si ça s'appelle encore comme ça aujourd'hui, la DAS. Oui. Die Jugendämter in Deutschland sind in aller Regel an die Landratsämter gekoppelt. Und die Landratsämter wiederum haben Regelungen, die für jedes Bundesland einheitlich sind, aber von Bundesland zu Bundesland unterschiedlich sein können. In der Handhabung, ja. Und in Bayern beispielsweise gibt es die Regelung, dass solche Jugendakten, solche Vormundschaftsakten und du hattest eben gesprochen von ledigen Müttern, die ein Kind haben und dann durchs Jugendamt betreut werden und so, ja, dass diese Akten 60 Jahre aufgehoben werden müssen. Die Aufbewahrungsfrist im einzelnen Landratsamt wiederum ist ein Verwaltungsakt und somit abhängig, wann gibt das einzelne Landratsamt die Akte an das Staatsarchiv weiter, an das zuständige Staatsarchiv. Zumindest in Bayern, ich kann das jetzt nur für Bayern sagen, ja, sind die Staatsarchive nach Regierungsbezirk geregelt, aufgeteilt. Es gibt in Bayern 7 Regierungsbezirke und somit auch 7 Staatsarchive. Und wenn diese 60 Jahre rum sind, dann wird es in der Regel vernichtet. Avec les archives en Allemagne, c'est aussi difficile. Il y a des documents quand on est adopté, et puis qui doivent rester 60 ans dans les archives, et puis après, pour les enfants, et puis pour ceux qui sont adoptés, ils doivent les garder 100 ans. Mais moi, j'ai été adoptée, puis mon dossier, il n'existe plus. Alors on ne peut pas se fier vraiment. Elle m'a dit que chaque endroit pouvait faire un peu ce qu'il voulait. C'est ça que tu m'as expliqué. Hein? Je suis un peu sourd. Tu m'as expliqué qu'en fait, il n'y avait pas une règle générale comme en France et que selon les endroits, ils n'étaient pas obligés de garder pareil. Oui, c'est ça. Petite question. Maintenant, vous parlez souvent de bébés qui ont été faits juste à la libération ou après. Parce que beaucoup de gens dans l'assistance. Voilà. Mais pour les gens qui sont nés en pleine guerre. Alors, il y a. Alors, voilà. Die Frage war, dass man soll ich mal, wir sprechen jetzt die ganze Zeit eigentlich nur um Kinder, die am Ende des oder nach dem Krieg geboren wurden, aber es gibt auch Kriegskinder, die während des Krieges geboren wurden. Was machen wir denn da? So. Mais tout est complètement différent. Pour ceux nés pendant la guerre, tout est complètement différent si on est enfant de français ou enfant d'allemand. Voilà, c'est pas pareil. Donc les enfants allemands, de mère allemande nés pendant la guerre, ce sont les travailleurs obligés ou les prisonniers de guerre.
Donc là, il y a différentes méthodes. C'est des cas presque moins difficiles que ceux nés après la guerre. Ceux qui sont nés de soldats allemands, c'est encore autre chose. Alors, de soldats allemands, là c'est autre chose, mais c'est une recherche complètement différente, mais on a une chance de plus, si on a un renseignement. Die Antwort lautet, es ist nicht so leicht, weil man muss unterscheiden, ob das Kriegskind französisch oder deutsch ist und ob das tatsächlich das Kind eines Zwangsarbeiters ist oder eines Kriegsgefangenen oder eben ein Kind, das dann später, das wir gar nicht hören. Also eben diese zwei Dinge, nämlich unterscheiden wir Kind eines Kriegsgefangenen oder Kind eines. C'est exactement ce que je viens d'expliquer à Michael Ozim. Il faut arriver à connaître le régiment, le suivre, après, etc. Et après, ça devient toujours la même chose, une recherche civile, donc à une mairie ou autre chose. So, in dem Fall wusste sie auch den Namen und daraufhin bekamen sie die Informationen, in welchem Regiment, und so ging das so peu à peu, kamen sie dann zu den Informationen, die sie. Alors, les Byzantine-Kinder allemands, eux, pour avoir renseignement sur leur père, on ne peut pas nous demander à l'armée française. Ils ne répondront pas que tel militaire, s'il était là ou pas. Tandis que les enfants de l'occupation en France, conçus par les Allemands, on peut demander à Diensteller-Wast, c'est ça, à Berlin. Voilà. Et parfois, il y a un dossier avec une partie, c'est rarement complet, mais une partie de son dossier militaire. Et des fois, un miracle, une photo. Ça peut arriver. Déjà, c'est plus. Also von Kriegskindern in Frankreich von deutschem Vater ist es leichter als umgekehrt, weil es in Deutschland eben diese WAST gibt, diese Dienststelle, die dann Auskunft gibt, wenn es welche gibt. Andersrum ist es schwieriger, weil das französische Militär gar keine Informationen herausgibt. So, ganz kurz. Mais ce ne sont pas des archives militaires. Il y a des archives qui n'étaient pas encore citées, ce sont les archives de la Croix-Rouge, qui ne se trouvent pas à Paris. Là, inutile d'y aller. Also, die Archive des Roten Kreuzes. Ja, in Paris habe ich gearbeitet, die haben gar nichts. Da braucht man jetzt gar nicht hin. Aber es gibt noch ein anderes Archiv, das ist etwas, das wurde heute noch nicht genannt, ist etwas unbekannt und chaotisch. Das ist das Archiv des Internationalen Roten Kreuzes in Arolsen. La Croix-Rouge internationale a créé des archives qui conservent des millions de dossiers, des prisonniers de guerre, des STO. N'importe quoi, ils ont tout raflé, hein, n'importe où, dans les archives municipales, dans les archives d'État. Déjà pendant les années 50, ils ont fait des copies, et maintenant c'est beaucoup plus accessible qu'autrefois. Simplement, si on s'occupe des prisonniers de guerre, même des Français et des Allemands, n'importe, et des STO, faudrait écrire à cette institution. Arolsen, c'est un bled perdu près de Kassel, ça se trouve sur l'internet, la presse. Mais ça vaut le coup, parce que dans nos recherches, il faut tout essayer. Also, wer nach Kriegsgefangenen oder Zwangsarbeitern sucht, der ist gut beraten, dorthin zu schreiben. Ich muss was dazu sagen, ich habe ca. 6 Jahre auf Antwort gewartet. Ja, das war früher. Haben sie 6 Jahre lang angeblich was gemacht und dann habe ich nach 6 Jahren nochmal angefragt. Hat es geheißen, nein, sie haben nichts gemacht und sie haben auch nichts gefunden. Und wann haben sie das letzte Mal hingeschrieben? Also mittlerweile ist es besser. Ich bin auch, habe letzte Woche wieder Kontakt gehabt mit Arolsen, aber diese erste Suchanfrage war 2004 bis 2010 war eigentlich Funkstille. Ja. Wie gesagt, die haben keine Archivare, die haben nur, ich vergaloppiere mich jetzt, Beamte, ja, die wissen nicht, wie man klassifiziert, sie wissen zum großen Teil selbst nicht, was da drin ist. Früher war es böser Wille, heute ist es einfach so, dass sie sich im eigenen Saft nicht auskennen. Me dire,
je fais ça, m'envoyer la copie du courrier ou des choses comme ça. Parce que pendant que vous êtes en train d'écrire aux archives de Colmar qui sont à la Courneuve, moi je suis peut-être en train de chercher aussi dans cet endroit-là. Donc pendant que on s'occupe 2 fois d'une personne, on ne s'occupe pas d'une autre qui attend. Donc il faut que vraiment on puisse tous essayer d'avancer un petit peu, que vraiment ça revienne toujours vers ce que nous appelons nous le délégué régional. Schaut halt bitte drum, wenn wir oder wenn ihr jetzt von euch aus irgendwelche Ämter anschreibt oder Archiven anschreibt, dass ihr auch Chantal unbedingt darüber informiert, weil es kann natürlich auch passieren, dass sie zufällig auch gerade genau dasselbe vorhat oder gerade getan hat und es ist dann doppelt Arbeit, also da geht viel Energie vergeudet und das sollte eben vermieden werden, weil wir auch so viel zu tun haben. Also bitte immer, wenn Eigeninitiative da sind, ist es natürlich sehr willkommen, ja, aber dann auch in enger Zusammenarbeit mit den Regionaldelegierten, damit eben nicht doppelt und zweifach oder dreifach sogar Ämter für einen und denselben Fall angesprochen werden. Mais nous avons une dame qui va aux archives, qui habite à Caen et qui a été pour les archives des prisonniers de guerre à Caen. Et un jour, elle m'a envoyé des photos de ce qu'elle faisait. Comment elle prenait l'autobus, avec l'arrêt d'autobus, des petites choses simples comme ça. Comment c'est l'entrée des archives, comment c'est les dossiers. Elle a mis des dossiers comme ça. C'était comme un reportage sur les archives de Caen. Ja, Chantal sagte, sie hatte sich dann schon mal vorgenommen, eine Arbeit aufzubauen, was die Archive angeht. Also die Arbeit mit den oder bei den Archiven angeht, ein Projekt sozusagen. Und sie hat eine Bekannte, c'est une amie ou ein Mitglied, das sehr oft in Archiv in Caen dann sucht. Und diese Frau, Dominique, die also öfters im Archiv in Caen ist und da sucht, hat wohl Ross Jux ihr mal so ein bisschen berichtet, wie ihr Tag aussieht, wenn sie unterwegs ist zu diesem Archiv nach Caen und hat einfach alles abgelichtet, von der Bushaltestelle, an der sie steht, bis sie dahin ankommt und da ist sie jetzt stehen geblieben. Jetzt kann es weitergehen. Oui. Et en plus, elle a trouvé dans un journal de sa région tout un article où on parle de ce qu'il y a dans ces archives. Donc ça permet de, si je mets tout ça sur le site, tous nous saurons ce que sont les archives de Caen, comment on y va, comment il faut s'inscrire. Enfin, on pourrait faire quelque chose de complet et de très parlant. Mais il faut rédiger, il faut tout traduire pour que ce soit dans les 2 langues. Et il faut après que je mette ça dans un langage qui s'appelle HTML et que j'envoie ça chez l'informaticien. Donc ça me prend du temps. Mais je trouve que c'est quelque chose de très utile. Also Dominique hat auch all diese Informationen, wie man mit diesen Archiven dann umgeht, wie man da hinkommt, wo man sich anmelden muss, etc., hat sie dokumentiert. Aber Chantal sagt, es reicht nicht aus, dass es dokumentiert ist, es muss auch noch aufgearbeitet werden, also muss vorbereitet werden für die Veröffentlichung auf der Internetseite, es muss im HTML umgewandelt werden, etc. Und das ist einfach ein Zeitproblem. Alors ce que nous pourrions faire, à partir de cette idée, l'idée m'est venue parce qu'elle a fait ça. Je me suis dit, mais si on faisait ça pour les archives principales, un jour je vais à la Courneuve, je vais à la Courneuve, j'ai pris le RER, voilà l'entrée de la Courneuve, je me suis inscrit, j'ai pu regarder j'avais 6 dossiers, j'ai pu en regarder que 5, faire un petit reportage sur cette chose-là, ce qui a bien marché, pas bien marché, et de dire tout ce que l'on peut espérer trouver à la Courneuve. Pareil aux Archives nationales, pareil à la VAST, peut-être pareil dans différents endroits où chacun peut aller. Et ce que j'espère de ça, c'est que les gens oseront aller aux archives. Parce que je vous assure que la première personne qui devra aller dans les archives qui ne sont pas loin de chez elle, c'est quand même l'adhérent lui-même qui cherche.
Et ils ne le font. Je suis désolée, mais il n'y en a pas beaucoup qui le font, il y en a très peu. Je suis pas Aufgrund von Dominiques ersten Bericht kam sie eben auch auf die Idee, das generell so zu machen, dass einfach Erfahrungsberichte geschrieben werden, um den anderen Mitgliedern, die sowas zum ersten Mal machen oder die das selber in die Hand nehmen wollen, also selber zu den Archiven gehen, schon mal wissen, wie die Vorgehensweise aussieht. Also dass man weiß, wo man sich anmelden muss, was man anfragt und die ganzen, sozusagen diesen Behördengang schon mal kennt, weil man ihn durch den Bericht schon mal gelesen hat. Es ist viel einfacher, als einfach dahin zu gehen als Einzelperson. Man steht da und ist vollkommen unerfahren und ist wahrscheinlich mit 1000 Fragen beschäftigt und gibt vielleicht eher auf, als wenn man vorher schon eben so einen Bericht gelesen hat, also einen Erfahrungsbericht gelesen hat.